a nutrici. Cu è ddu giovini galantuomu? Va e addumannici lu so nomu. Romeu? Non si Romeu, tu, unu di li Montecchi? Ah, ahi mia! Romeu, Romeu, pirchì si Romeu? Sdigna a to patri e sdigna lu to nomu, ma siddu non voi fari chissu, giura sulu di essiri lu me amuri. E iu non sugnu cchiù na Capuleti, sulu lu to nomu m'è nemicu. Ma tu fussi tu, sempri Romeu fussi pi mia, puru siddu non ti chiamassi Montecchi. Chi significa infatti Montecchi? Né manu, né pedi, né vrazzu, nenti di zoccu forma 'n corpu. Eccu un pinseru tirribili. Putissi ristiari asfissiata nta lu tabbutu, nta ddu loculu suttirraniu, unni attraversu di la so vucca non trasi 'n filu d'aria bona. E prima ancora ca junci lu me Romeu, mòriri, mòriri accupata. Oppuru, siddu restu viva, non pò darsi ca lu terribili pinseru di la morti e di la notti, allazzatu all'assummuru di stu postu, di st'anticu loculu suttirraniu, unni s'accucchiunu l'ossa di li me catananni, vurricati ccà di seculi, unni lu corpu di Tebaldu, ancora ngrasciatu di sangu, s'accumincia a putrafari, e unni a na certa ura di la notti, comu diciunu, s'arricogghiunu li spirti. Ahi mia, ahi mia! Siddu m'arruspigghiassi prima di lu tempu, ca putissi succediri di mia, mmiscata a ddu scuncirtusu fetu di morti e a li schigghi di la mandragula ca nesciunu di la terra e ca fannu mpazziri chiddi ca l'ascutunu? Non pò essiri ca a ddu puntu, nsemi a tutti ddi orruri, arrusbigghiannumi, iu niscissi pazza, pazza, tantu di mittirimi a jucari cu l'ossa di li me catananni e ancora di scicari di lu so linzolu di morti lu corpu di Tebaldu? E nta stu impitu di fuddia pirniciusa, isari cc'a manu n'ossu di miu trisavulu e darimi vastuniati supra la testa, supra la testa, finu a fari sgricciari fora tutti li me midudda.